יום שני פרשת ואתחנן, ח' מנחם אב תשפ"ד. ס'דא די תורות פון רבי ירוחם פון מיר אין די ספר דעת חכמה ומוסר. ברענגט ער א געוואלדיגע רעיון, ס'איז אין חלק ב', מאמר ס"ז. זאגט ער אז מ'קוקט ווי אזוי די מח פון א מענטשן ארבעט, קען מען באמערקן א אינטערעסאנטע זאך, אז א מענטש שטייט אויף אינדערפרי, און עפענט די אויגן, איז בדרך כלל א מענטש איז נישט בודק צו זען צו די זון איז היינט ארויסגעקומען, ס'איז בכלל נישט תופס פלאץ אין זיין מח כלל וכלל, ער פארט זיך ווייטער זיין טאג, איי די זון איז אים נוגע, וויבאלד אז די געזונט פון א מענטשן, די ווארעמקייט פון א מענטשן, די ליכטיגקייט וואס ס'פאדערט אים ווען ער גייט על כל צעד ושעל, עס זאל נישט זיין ממש חושך ואפלה, ס'איז מורא'דיג וויכטיג, אבער ער דרייט זיך ארום כאילו אז די זון האט נישט מיט אים, ער ברוך השם מסודר, ער דארף עס נישט האבן, הגם אז ער דארף עס האבן כל רגע ורגע איז ער באמת יונק פון דעם זון. זאגט ער, אויב אבער דער מענטש וואלט געהאט א קליינע פעלדעלע, א גינה, ביימעלעך אזעלכע, וואס ווען די זון שיינט מאכט זיך ס'זאל בעסער וואקסן, איז קענסטו זען אזא סארט מענטש, יעדן טאג קוקט ער, היינט איז דא א שטערקערע זון, א שוואכערע זון, מען קען עס אסאך מאל זען, מען קען צולייגן אין די נושא פון היץ, אז עס איז זייער הייס, אה, יעצט איז וויכטיג, ער וויל קוקן וואס גייט זיין, וואס גייט זיין די וועטער, ס'איז זייער וויכטיג צו ער גייט שוויצן ווען ער גייט זיין אינדרויסן, צו ער גייט נישט שוויצן ווען ער גייט זיין אינדרויסן. איי, די שוויצן איז די קלענסטע פרט, ער האט דאך א ריזיגע ריזיגע תועלת יעדן מינוט פון דעם זון פאר זיין פשוט'ע געזונט, ער איז זיך בכלל נישט מתייחס צו דעם. וואס איז די פשט? האט רבי ירוחם אפגעלערנט אז עס איז גענוג פאר א קליינע נגיעה וואס א מענטש האט צו זיך מתעניין זיין אין א זאך און צו וועלן א זאך און צו טון אז ס'זאל זיין דער זאך באופן וואס ער כאפט נישט אז ער דארף עס האבן, אפילו בשורש ובהעלם דארף ער זייער שטארק האבן, איז ער בכלל נישט אינטערסירט אין יענע זאך. האט רבי ירוחם גענוצט דעם משל אויף די סוגיא וואס הייסט בית המקדש. ווען דו האסט א בית המקדש וואס עס פאדערט זיך פאר די חיות פון די מענטש, פאר די ווארעמקייט פון די מענטשן, פאר די גאנצע מהות פון די מענטשן, פאר אלעס, איז דער דער מענטש אינטערעסירט עס נישט בכלל, ער דרייט זיך, ס'איז גוט, ס'איז פיין, ס'איז געוואלדיג. ווען ס'איז דא א קליינטשיגע נגיעה, אז יעצט גייט אים עפעס נישט אזוי גוט, אביסל אין פרנסה, ס'איז א צווייטע זאך, אה, יעצט ירושלים עירך ברחמים תשוב, ס'איז אזא בראך, האט רבי ירוחם אפגעלערנט, די פשט איז אזוי, די קשר, און ספעציעל די רגשיות'דיגע קשר, וואס א מענטש האט צו א זאך, אז ער זאל דאווענען אויף דעם, ער זאל משתוקק זיין צו דעם, ער זאל טון עפעס אז ס'זאל עפעס ווערן א תיקון, קענסטו נאר ארויסברענגען ביי דעם מענטש איינמאל אז דו האסט אים געוויזן וואס איז אים נוגע פאר זיין באקוועמליכקייט. פארדעם איז אפילו אז דאס גיט אים זיין חיים אליינס, איז אים גוט, ער טראכט נישט וועגן דעם, ער דאווענט נישט אויף דעם, ער טוט גארנישט אז ס'זאל ווערן. קומט אויס א מורא'דיגע זאך, דאס אז די בית המקדש איז די פלאץ וואס די גיט די גאנצע חיים פאר די מענטשן, ס'גיט אים אלעס, דאס בלייבט דעם אמת, דאס איז די אמת לאמיתו, פון דארטן איז שורש שכינה, פון דארטן איז עיני השם אלקיך בה, ס'הייסט שורש השכינה פאר די גאנצע מציאות פון די מענטשן, און יעדע נקודה וואס איז דא ביי די מענטשן וואלט געווען אנדערש ווען ס'איז דא א בית המקדש. אונז, וויבאלד אז מיר לעבן מיט אזא טמטום הלב, איז די עצם זאך מען שטייט אויף אינדערפרי און מען באמערקט דאס נישט, זענען מיר אויסגעטון, אויסגעשלאסן פון די גאנצע סוגיא וואס הייסט זיך מתאבל זיין און משתוקק זיין און דאווענען און טון מעשה מצוות, וויבאלד אז ער האט נאכנישט געכאפט, ער לעבט נאך אזוי ווי דער מענטש וואס האט נישט קיין גינה, ער כאפט נישט אז ס'איז אזוי ווי א זון. איז די וועג, האט ר' ירוחם געזאגט, די וועג וויאזוי צו ברענגען דעם מענטשן ער זאל יא מפתח זיין א געפיל, און זאל יא דאווענען, און זאל יא עוסק זיין אין דעם, איז דו דארפסט טרעפן וואו ביי דער מענטש, וואו איז זיין גינה? טרעף, ס'איז דא. אז דער מענטש וועט כאפן ווי אזוי דאס איז אים נוגע פאר די יום יומית, ער וועט שוין אנהויבן אינזינען האבן די השיבה שופטינו, ער וועט שוין אנהויבן אינזינען האבן. און ס'איז ליידער אזוי אמת, ס'ברענגט אביסל ארויס די פחיתות האדם, אז א מענטש איז אין אזא מצב, אבער ס'איז א געוואלדיגע עצה, ס'איז א געוואלדיגע מהלך ווי אזוי א מענטש קען זיין א משכיל, און מיר ווייסן דאך וואו מיר שטייען, ווי אזוי א מענטש קען רגשיות'דיג באמת משתוקק זיין און דאווענען און טון זאכן, ס'זאל מורא'דיג אינטערעסירן. בסך הכל וואס דער מענטש דארף טון, און יעדער מענטש איז דאס אין א אנדערע פלאץ, ער דארף באמערקן וואס ס'האט מיט אים. נישט וואס ס'האט מיט אים אין דעם ספר, וואס עס שטייט אין דעם ספר, נאר וואס ס'האט מיט אים כפשוטו. איז די די גרינגסטע זאך איז א מענטש זעט זיינע פראבלעמען. און די אמת איז אז מ'קען מרחיב זיין דעם משל פון רבי ירוחם פון נאך א זייט וועט מען עס גלייך פארשטיין. ווען דו זעסט א מענטש וואס איז מלא מיט הטבה, דער רבונו של עולם איז מיטיב מיט אים, צו ס'איז געזונט, צו הצלחות, כל מיני זאכן, האט אסאך אסאך הצלחות. מציאות איז אז ס'איז דא איין זאך וואס ס'גייט אים נישט, ער מוטשעט זיך דארטן, און פארנעמט עס אים אין מח, כ'וויל נישט זאגן די נומער וויפיל פראצענט, א גאנצן טאג איז ער פארנומען מיט דעם. איי, ס'איז איין קליינע זאך, בסדר, כ'האב געהערט, ס'דארף זיין, ס'דארף זיין בעסער, מ'דארף א ישועה, אבער פארוואס ביסטו פארנומען נאר מיט דעם? ווייל די זאך וואס ער האט נישט, דאס איז די זאך וואס ס'קוועטשט אים, דאס איז די זאך וואס ער גיבט זיך נישט קיין עצה, ער איז פארנומען מיט דעם נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, אלע מיני זייטן, רוחניות'דיג, גשמיות'דיג, תפילות מיט סגולות, מיט השתדלות, מיט נישט גוטע השתדלות, ער, מיר רעדן וועגן די מושג אז זיין מח איז פארנומען מיט דעם. איז טראכט אריין, ווען דער מענטש זאל פארשטיין אז לו יצוייר און מיר האפן און מיר ווארטן ווען ס'וואלט געווען דער בית המקדש בבנינו וואלסטו זיך נישט געמוטשעט מיט דעם פראבלעם, וויבאלד אז די נושא פון תשובה וואלט געווען אזויפיל לייכטער, די מענטשן זענען געווען מ'איז ארומגעגאנגען אזויפיל ריינער ווען ס'איז געווען א בית המקדש, און ברגע וואס א מענטש לאזט די שכינה רוען ביי אים, איז אוודאי דארטן מלא אור, ס'איז נישטא קיין שום שאלה. און די חינוך פון די קינדער, וויבאלד אז ס'איז געווען אפן ווען ס'איז געווען בית המקדש, מ'האט פארשטאנען תורה, מ'האט משיג געווען תורה, זיך נישט אזוי געמוטשעט, יעדן צווייטן קינד, מ'דארף האבן א מטפל, מ'דארף האבן א אינגערמאן זאל לערנען מיט אים, מ'דארף אים שטופן, און נאך אלעס, יא געשמאקע לערנען, נישט קיין געשמאקע לערנען, ס'איז געווען אפן, ס'איז געווען ליכטיג. און אין אלע עניינים איז אזוי. ס'איז אין די נושא פון פרנסה, ס'איז אין די נושא פון זיווגים, ס'איז אין די נושא פון געזונט, אין די אלע עניינים וואס איז דא ביי א מענטשן, ווען דער מענטש וואלט מקשר געווען די חלק החסרון צו די בית המקדש, וואלט עס אים אסאך גרינגער געווען אז ער זאל פארשטיין אז מען דארף האבן א בית המקדש. אוודאי אבער איז די עבודה נישט אז ער דארף די בית המקדש זאל מטפל זיין אין זיין פראבלעם. נאר די ארבעט איז אז דאס איז געווען די וועג וויאזוי ער זאל כאפן אז ס'האט מיט אים. אבער איינמאל ער כאפט אז ס'האט מיט אים, דעמאלטס קענסטו רעדן מיט אים, דעמאלטס קענסטו עס מרחיב זיין. און דא, ס'נעמט אונז אריין, ס'פארברייטערט זיך צו אסאך א גרעסערע סוגיא, וואס ס'קען עפענען די מח פון א מענטש אין דער נושא. ווען מ'וויל מצליח זיין אריינצולייגן א דערהער אין א קאפ, איז די איינציגסטע וועג צו טרעפן וואו איז דא אין דער קאפ א משהו פון דער סארט דערהער, אפילו ס'זאל זיין ממש א משהו, אבער ערגעץ וואו איז דא אין די קאפ דער דערהער אויף א אנדערע סארט אופן, יעצט קענסטו נעמען יענער זאך און עס מרחיב זיין, מדמה זיין מילתא למילתא און אזוי ווייטער, ס'איז אין יעדער זאך אזוי. אנישט גייט נישט אריין באמת די הבנה אין דעם קאפ, ווייל די מח האט נישט די הבנה, ער פארשטייט נישט צו דעם, דו מוזט טרעפן א קצה חוט וואו ערגעץ איז יא דא די הבנה אין די קאפ. ווען ס'איז דא א קליין קינד וואס מ'וויל אים אויסלערנען אז ער זאל נישט רעדן בצורה מסוימת צו אנדערע קינדער, ווייל ער טשעפעט זיי, זיי ווערן זייער שטארק נפגע, ס'טוט זיי זייער וויי, זיי וויינען ווען זיי קומען אהיים, ווייל דו האסט אים געזאגט אז ער איז נישט קלוג, האסט געזאגט פאר די אנדערע קינד אז ער איז נישט שיין, מ'וויל אויסלערנען א קליינע קינד טאקט. מען וויל אים אויסלערנען ער זאל נישט טשעפענען פאר אנדערע, יעצט אלעמאל גייט דאס אז דו רעדסט מיט אים לפי זיין שפראך, עפעס וואו ער האט אמאל געזען ווי א קינד וויינט, עפעס וואו ער האט געזען דעם, געדענקסט דו ביסט אמאל געווארן שטארק נפגע, געדענקסט אזוי? אקעי, יעצט זאלסטו וויסן ווען דו טוסט אזוי און אזוי, דאס פאסירט ביי יענעם. איז ביי א מענטש. דו ווילסט אים אריינלייגן ער זאל מתאבל זיין, ער זאל משתוקק זיין, ער זאל, דו ווילסט אריינלייגן א גאנצע נושא, ער איז נישט דארט, נישט געזען די בית המקדש, ס'איז שוין נישט דא קיין באלד 2000 יאר, ער וויינט נישט. איז איז סתם רעדן מבחוץ און זאגן זאלסטו וויסן ס'איז געווען א בית המקדש, בסדר, אבער עדיין, וואו איז די מדמה מילתא למילתא? דארפסט דאך האבן אין דעם קאפ, און אויף דעם איז די תשובה, אז ווען א מענטש שפירט חיסרון, איז איינע פון די זאכן וואס ס'קוועטשט פאר א מענטשן זייער זייער שטארק איז וויבאלד אז ער שפירט אז אזוי דארף זיין. וואס הייסט? ס'דארף זיין יא געזונט, ס'דארף זיין ס'זאל יא זיין פרנסה, ס'דארף זיין ס'זאל יא זיין ברייט, אלע מיני זאכן. פארוואס שפירט ער אזוי? ווייל ער זעט עס ביי אנדערע, ער פארשטייט אז דאס איז די סטאנדארט, איז אויב אזוי ער פארשטייט אזוי דארף זיין. יעצט אז ס'דארף זיין אזוי איך האב נישט, שפירט ער חיסרון, און ברגע וואס ער שפירט חיסרון ווערט ער פארווייטיגט. ווען דו זעסט אז ס'איז דא א יכולת עס זאל זיין שפע, דער רבונו של עולם וויל געבן שפע, נאר דו דו האסט דאס נישט, פאר דיר פעלט דאס, דו מוטשעסט זיך ארום מיט קטנות עד מאוד, האסטו ביכולת צו פארשטיין אז עפעס פעלט, ריכטיג עפעס פעלט, ריכטיג הלוואי וואלט עס געקענט פארן אביסעלע מער גלאט, דאס העלפט א מענטשן אז ער זאל קענען שפעטער מרחיב זיין דער זאך, און ער זאל זען אז אפילו וואס ס'דוכט זיך אים אז ס'פעלט אים נישט, אוי פעלט אים, ס'פעלט אים גאר גאר שטארק, מ'מוז זיך אוועקזעצן און באמת טראכטן אזא סארט זאך, אויב א מענטש וויל קענען זיך מתחבר זיין צו די הבנה וואס דער נביא זאגט אין איכה, וואס איז מען מקונן, אויף וואס וויינט מען דא? מען וויינט וויבאלד אז מען פרובירט אריינלייגן ביי דיר אין קאפ אז די מצב איז מלא מלא חיסרון, בעיקר רוחניות'דיג, דאס איז די עיקר קושי, די עיקר ווייטאג וואס איז דא דא, דאס הייסט ווען א מענטש איז זיך מתבונן און ער זעט ס'איז דא אזויפיל תורה, ס'איז אזויפיל חסד וואס מענטשן טוען, ס'איז דא אזויפיל גוטע מענטשן, און ס'איז אזויפיל רוחניות כוללים מיט זאכן ערליכע מענטשן, איז היות אז דאס איז באמת געוואלדיג און ס'איז א געוואלדיגע אור, איז יעצט ווילסטו איבערקערן און ערב תשעה באב אנהייבן רעדן שלילי, יעצט לכבוד תשעה באב מ'גייט אנהייבן רעדן שלילי, נע ס'טויג נישט, קום לאמיר וויינען, אסאך מאל דער מענטש קויפט דאס נישט, די נפש על כל פנים, די נפש קויפט נישט, ספעציעל אז א טאג פארדעם טאג נאכדעם איז ער פרייליך און שבת נחמו גייט זיין פלייש מיט מוצאי שבת, כ'מיין. איז דער מענטש קויפט נישט אז ס'איז באמת, זיי זיי מחליט ס'איז יא בסדר ס'איז נישט בסדר, אבער דער זעלבע סתירה, דער זעלבע סתירה איז דא ביי די מענטש אליינס, דער מענטש באמת דרייט זיך ארום אין די סתירה, ס'איז דא זאכן וואס ס'קלאפט און ס'איז דא זייער אסאך זאכן וואס ס'קלאפט נישט, דער זעלבער מענטש איז דא א טוב ללכת, ס'איז דא דא א חתונה און דא דא א לוויה, אבער צוריק די עיקר איז רוחניות'דיג, רוחניות'דיג איז א מענטש האלט מיט זייער אסאך מאל, א מענטש האלט מיט אז ס'פעלט אין רוחניות, אז א מענטש שטייט ביי א לאנגע דאווענען ראש השנה מיט יום כיפור און ער קוקט אויף די זייגער הונדרעט מאל ווייל ס'איז הייס און ווייל ער קען נישט זיין מרוכז און ער ווארט, ער וויל נישט זאגן אז ער ווארט אבער א שטיקל האפט און ווארט אז ס'וועט נעמען אביסעלע שנעלער די זאך, ס'וועט זיך קענען שטופן, ס'איז א ריזיגע ריזיגע ווייטאג. יעצט וואס טראכט דער מענטש? בסדר, איך קען נאך, ווי זאגט מען, איך קען זיך נאך א עצה געבן מיט די ווייטאג, ס'איז נישט געפערליך. ס'פעלט, ס'פעלט אים א שייכות מיט רבונו של עולם. אויב סוכות, אויב אויב א יום טוב פון סוכות איז ער נישט מיט רבונו של עולם, ער איז נישט מיט רבונו של עולם. טאנצן ווייס איך נישט וואס ער האט פונקטליך אינזינען, ער גייט קוקן דא, גייט קוקן דארט. ס'איז נישט, ס'איז נישט נישט קיין יום טוב. נישט אזוי קוקט אויס א יום טוב. ס'איז געווען ארויס פון די כלים, ווען ס'איז געווען א בית המקדש מ'האט אפגעלאזט אלעס, מ'האט אפגעלאזט די לא יחמוד איש את ארצך און געקומען אין ארץ ישראל אין ירושלים עולה רגל זיין, ס'איז געווען יראה יראה, א מענטש איז ארויסגעגאנגען א נייער מענטש אויסגעוואשן מיט רוח הקודש פון שמחת בית השואבה, זיי האבן נישט קיין השגה, ס'פעלט, ס'פעלט זייער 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 שטארק, און בעיקר די איכות פון זאכן פעלט אויף א מורא'דיגע פארנעם. אבער ווען דו זאלסט כאפן אז דו מוטשעסט זיך מיט די זאכן, דו מוטשעסט זיך, טראכט ווי דו מוטשעסט זיך אז ביז דו האסט א הרגש ביי א יום טוב, אין דעם אין דעם יום טוב וואס דו האסט אויך א הרגש איז אויך דריי פערטל געווען פארנומען טעכניש, יא פארדעם און אינמיטן און נאכדעם, ערגעץ וואו אינמיטן דעם יום טוב אויף אפאר מינוט, דאס האט ער געהאט זייער זייער א שטארקע הרגש. כ'מיין איז דא א יום טוב פון פסח, א יום טוב פון פסח, ס'איז נאר די סדר נאכט? מענטשן זענען זוכה צו א געוואלדיגע הארה סדר נאכט, ס'איז נאר די סדר נאכט? ס'איז זיבן טעג, זיבן טעג פון יום טוב, עולה רגל זיין, קרבנות, תשלומים, ס'איז א יום טוב פון זיבן גאנצע טעג, און די סדר נאכט אליין, וויפיל חיזוק דארף מען האבן פאר די סדר נאכט? ס'זאל זיך ווערן נישט ברוגז עס האט זיך אויסגעגאסן, אדער דער קינד האט זיך געקריגט מיט די אנדערע קינד, מיר כאפן אן אונזער אור וואס מיר האבן אין דביקות אין די רבונו של עולם, עס איז זיך א פינטעלעך וואס מען כאפט זיך אזוי אן אין דעם, מען גרייט זיך אזוי און מען האפט, און ווען ס'פאסירט זענען מיר אזוי פרייליך און עס דארף זיין אזוי ווייל דאס איז די שפיץ, אבער עס איז נישטא קיין סיבה פארוואס עס זאל זיין אזוי אויסגעהונגערט, אזוי אויסגעהונגערט, מענטשן קוקן אן תורה לשמה ווי א ווי עפעס א ווייטע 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 זאך. יעדער מענטש דארף לערנען תורה לשמה, כ'מיין ס'איז א ס'איז א פשוט'ע חשבון, יעצט ווען דו נעמסט די חלק וואס דו זעסט ביי דיר אז ס'פעלט, אדער א מענטש האט א קינד און ער זעט אז ס'פעלט ביי דעם קינד, און דו זעסט די חיסרון דארט, חבל אז מ'מוטשעט זיך אזוי אויף רוחניות, חבל אז יעדע זאך אין רוחניות קומט מיט א קווארט בלוט, און דו פארשטייסט אז עס איז א דירעקטע תוצאה פון חוסר השראת השכינה, יעדע מחלוקת וואו דער מענטש פייניגט זיך, יעדע כאב וואס דער מענטש שפירט, זאל ער אין זיין מח פארשטיין אז דאס איז צוליב דעם וואס ס'נישטא קיין בית המקדש, מען זאל לעבן מיט דעם, וועט ער צוביסלעך קענען ווארטן אויף דעם. מען זעט עלטערע, די די אונזערע מאמעס, די באבעס, די שפראך, אה, משיח דארף שוין קומען, משיח מוז שוין קומען, ער האפט שוין, איך האף די יאר, די גאנצע שפראך. איך גיי נישט אריין אין צו ס'איז דא פון וואו פונקטליך, אבער למעשה ליגט אין דעם דארטן אז די פתרון פאר די פראבלעמען איז אז משיח וועט קומען, נישט דאס און נישט יענץ, נישט אהין נישט אהער, די פתרון פאר די פראבלעמען איז משיח וועט קומען. און די אמת איז אז אויך אין די פשוט'ע אמונה דארף א מענטש טראכטן אויף אזא סארט אופן, נישט נאר ווייל א חשבון פון רבי ירוחם, אפילו פשוט אין אמונה איז, נעם למשל יעצט אז אז כלל ישראל איז אין א סכנה, ס'איז בכלל נישט בכלל נישט פשוט, בכלל נישט פשוט די מצב, און ס'איז ווערט אזא פשוטע זאך אין די מח אז דאס איז א זייטיגע זאך, און דאס איז אין די משבצת פון די נייעס, יעצט טראכט איך נישט נייעס, איז עס נישט קיים, יעצט יעצט לערן איך, וואס וואס מוטשעסטו, יעצט איז תשעה באב. ס'האט נאר מיט יענע נושא. און אקעי, לאמיר זאגן ס'האט מיט די נייעס, איז וואס איז די עצה? כ'וויל נישט זאגן וואס רוב מענטשן טראכטן, כ'וויל עס אפילו נישט ארויסזאגן. וויפיל כוחי ועוצם מיט כפירה מיט זאכן, לגמרי לגמרי נישט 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 במקום, לגמרי נישט. אבער וויבאלד אז דער מענטש בארואיגט זיך מיט איינע פון צוויי פראבלעמען, אדער זאגט די פראבלעם איז לכתחילה נישט גרויס, נישטא קיין גרויסע פראבלעם, אדער זאגט ער עס איז דא א גרויסע פראבלעם אבער די פתרון וועט קומען, ווי וועט קומען די פתרון? ער זאגט נישט משיח, ולכן איז דאס צוויי באזונדערע זאכן, אין אין אנדערע ווערטער, ס'איז א ס'הערט זיך אזוי נאריש און אזוי ווייטאגליך, אז לאמיר זאגן אין ארץ ישראל, כ'וויל עס נישט ארויסזאגן צו שארף, אבער. די גרעסערע פראבלעם פון די מצב ביי רוב מענטשען איז אז זיי זענען בספק וואס וועט זיין צו זיי וועלן קענען ארויספארן נאך נאך תשעה באב מער ווי די גאנצע מעשה אז דא א חורבן מיט די בית המקדש דאס איז א קליינער פראבלעם אז אידן זענען אין א סכנה דאס איז אויכט א קליינער פראבלעם אבער צו ער קען ארויספארן דאס איז טאקע א נושא טאקע אין הכי נמי מען דארף טאקע איינרייסן. דאס זאגט רבי ירוחם, רבי ירוחם זאגט, זיי באמערקט דער זאך, דו כאפסט וואו דיין מח איז, און וואס איז די טעות פון דעם, אז ס'איז באמת אין די מענטשנ'ס לעבן אליינס, ער הייבט נישט אן כאפן אז ס'איז נוגע צו אים, ס'איז ס'איז אים ס'איז מטשטש די מענטשן און ס'צורוקט די מענטשן אויף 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 אסאך גרעסערע פארנעם די אמת'ע זאכן ווי זיינע קלייניגקייטן זיינע נארישקייטן. ס'איז ס'איז דא אסאך דוגמאות וואס מ'גיט צו דעם און ס'ברענגט אונז ארויס אונזער נארישקייט אסאך מאל, אסאך מאל איז דא אמאל א מענטש, די דאקטער פרובירט אים מסביר זיין ווי קראנק ער איז, און ער זעט אז יענער כאפט נישט, און יענער איז מגיב, דו זעסט ווי די וועג ווי יענער איז מגיב מיט וואס ער איז פארנומען, אז ער הייבט נישט אן כאפן זיין מצב. ער דערציילט אים, ער דערציילט אים וואס די מצב, און די תגובה וואס דער מענטש זאגט, איז אויף אזא סארט נוסח, איז איין מינוט, איז ביי די חתונה וועל איך קענען גיין מיט דעם, די נושא איז ביי דיין ברודער'ס חתונה, דאס איז נישט די נושא, דיין לעבן איז יעצט אין א סכנה, דיין די גאנצע מציאות איז אין א סכנה, דאס דארף א מענטש כאפן, איז דא בית המקדש, דאס איז דאס איז דא א חורבן, און אלע אנדערע זאכן וואס דו רעדסט פון אהין און אהער פון אלע זייטן, דאס איז די פראבלעם, און און אז דאס ברענגט דיר צו וויינען, אז דאס ברענגט דיר צו כאפן, זאלסט עס מקשר זיין צו דארטן וואו דו ביסט, מוז דאך אנהייבן פון דארטן, איז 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 הייב אן פון די פלאץ וואו ס'רירט דיר אן, און פון דארטן זאלסטו גיין ווייטער, וועסטו קענען דארטן אנקומען צו אביסל אמונה בטחון. ס'איז א מורא'דיגע רעיון, ר' שמשון פינקוס האט איבערגעזאגט, האט ער געזאגט, חזל זאגן אז איינע פון די פראבלעמען פון די גרויסע גליות וואס איז געווען פון די חורבנות פון תשעה באב איז, תשעה באב אסאך זאכן, די ערשטע בית, די צווייטע בית, איינע פון די זאכן איז נחרשה העיר, אז מען האט אויסגעאקערט דעם שטאט, לכאורה נאכדעם וואס די בית המקדש איז שוין נישט דא, איז אויב אזוי וואס איז די גרויסע צרה פון דעם וואס די שטאט איז געווארן אויסגעאקערט? עס איז שוין נישט דא, נו, איז די קרקע איז יא דא, כ'מיין, דאס איז שוין א זייטיגע זאך ביחס. האט ער עס איבערגעזאגט אז ער האט עס געהערט אז עס ליגט אין דעם א גאר גאר א גרויסע גאר א גרויסע צרה, ווייל ווען די חורבות פון בית המקדש שטייט כמות שהן, אז א מענטש זעט דעם חורבן דערמאנט ער זיך בית המקדש מצטער ובוכה. די מערסטע ווייטאגליכע זאך איז אז דו גייסט ברוב רשעות, טורנוס חופוס איז געגאנגען און ער האט גאר אויסגעאקערט דעם פלאץ און געמאכט דארטן א שיינע שדה און האט שותל געווען דארטן ציצים ופרחים, באופן וואס דו גייסט דארטן פארביי זעסטו אפילו נישט, ס'איז אפילו נישט דא אויף וואס צו וויינען, ס'איז דא א נייע וועלט, ס'איז שיין, ס'איז געוואלדיג, האסט אויסגעמעקט דעם עבר. אויסמעקן כלל ישראל פון זייער עבר איז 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 נאך מער ווייטאגליך ווייל פשט איז דעמאלטס פארלירסטו דעם קשר, דעמאלטס וויינסטו נישט. א מענטש מוז טרעפן די וועג ווי אזוי ס'איז דא די חלק הזיכרון וואס האט צו טון מיט אים. אז נישט ביסטו נישט דערביי, ביסט בכלל נישט דארט. ווען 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 א מענטש, און פארדעם איז טאקע געווען, נישט אין אלע מקומות זאגט מען אלע קינות'ן, אבער מ'האט צוגעלייגט קינות, מ'האט געוויינט אויף די חורבן, אויף יענע חורבן, ס'איז דאך דא פון די עשרה הרוגי מלכות, אדירי הלבנה, ס'איז דא אסאך אסאך קינות'ן, אבער וואס אויף תח ותט און אויף שפעטערדיגע, די באבובער רב זכרונו לברכה האט געמאכט אויף די צווייטע וועלט מלחמה א קינה. ס'דא איין וועג צו צוגיין צו דעם, אז אז מ'וויינט איז דאס איז די זמן, וביום פקדי פקדתי, ס'איז באמת א זמן, אזוי שטייט, א זמן צו וויינען אויף צרות וואס אידישע קינדער האבן, און מ'קען אפילו צוגיין צו דעם, קוק אלעס וואס גלות פארנעמט אין זיך, אבער ס'דא נאך א צוגאנג, די צוגאנג איז אז ס'דא א זמן וואס דו דארפסט קענען מקשר זיין פון וואו די אלע חסרונות קומען, ווען די שכינה געפינט זיך אין א פלאץ, איז דעמאלס איז דא דארטן ברכה. אז די שכינה געפינט זיך נישט, איז מענטשן טוען עבירות. מענטשן טוען עבירות, דארף מען זיך פירן מיט זיי מידת הדין. אז זיך פירן מידת הדין, קוקט עס אויס אויף אזא סארט אופן. איז קוק עס, קוק עס אן, קוק עס אן וואס, וואס ס'קען אלעס ברענגען. אסאך מאל איז דא עלטערע מענטשן אין א קהילה, וואס זיי האבן שוין געזען דריי דורות. זיי האבן שוין געזען, זיי האבן געזען די פריערדיגע און נאך א פריערדיגע דור. יעצט, אסאך מאל ווען ס'גייט אוועק א ערליכע איד פון די וועלט, און די חזל שטעלן דאך עס צו אז חורבן בית המקדש מיט מיט א אז ס'גייט אוועק א צדיק איז די זעלבע בחינה, אויך ס'הייסט אויך שמש, מ'האט פריער געגעבן די דוגמא פון די זון. זיי האבן געזען ווי ס'קוקט אויס א חסידישע איד, א ערליכע איד, א ירא שמים, וואס ער קאכט זיך און וואס ער רעדט, וואס אינטערעסירט אים. זיי האבן עס מיטגעהאלטן, נישט נאר מ'האט עס מיטגעהאלטן, נאר מ'האט עס מיטגעהאלטן אז דאס איז געווען די נארמאל, נישט איין מענטש אזא, דאס איז געווען די נארמאל, יעצט דער מענטש איז אוועק, איז בשעת מעשה האט מען שטארק געוויינט, ווי די קומענדיגע דור וויסן ווי אזוי ס'קוקט אויס א אמת ערליכע איד, ס'האט זייער זייער וויי געטון, מ'איז געווען ביי די לוויה, אבער דאן איז מען געגאנגען ווייט. נאכדעם איז דא א ספעציעלע כאב וואס קומט נאכדעם ווען את אשר יגורנו בא. את אשר יגורנו בא פשט איז אז דער מענטש האט גלייך פארשטאנען וואס די משמעות פון דעם. אבער למעשה ער האט געהאפט אפשר וועט עס נישט פאסירן. אבער נאכדעם וואס עס האט יא פאסירט איז עס טוט אים אזוי מין וויי ווייל ער זאגט איך האב פארשטאנען אז דאס וועט זיין. איך האב פארשטאנען, ס'נעמט נישט לאנג, די קומענדיגע דור איז נאר אביסל מער קאלט, און יעצט וואס איז די זייערע קינדער וואס האבן זיי געזען? זיי האבן בכלל נישט שופע געווען, בכלל נישט איינגעזאפט די ווארעמקייט, איז ס'וואקסט אויף א דור שלא ידע את יוסף, און ווען מ'רעדט מיט זיי, ס'איז אפילו נישט דא מיט וועמען צו רעדן, פארוואס? ווייל ער כאפט אפילו נישט וואס דו רעדסט, סאו דו קענסט אים אפילו נישט געבן קיין משל, פארוואס? ווייל ער האט נישט די מושגים, ער האט נישט די מושגים, ער מיינט אז אז אלס גוט, אלס איז געוואלדיג, די ווייטאג, דאס איז די ווייטאג פון די אלע קינות, די ווייטאג פון די קינות איז ווען ס'גייט דורך א דור נאך א דור און ס'איז געשען די צרה, דאס שטייט אין כי תבוא, דאס שטייט אין ניצבים וילך, ס'שטייט אז ס'גייט זיין אז ס'איז א תהליך, ערשט האט מען נישט די מדריגות פון נאנטקייט מיט די רבונו של עולם, נאכדעם וואס ס'פאסירט איז. הייבט מען אן האבן ווייניגער בטחון מיט אמונה ווייל מען זעט עס נישט, מען זעט נישט רבונו של עולם אויף כל צעד ושעל גשמיות'דיג אזוי אזוי ווערט ער מנותק, ווערט ער מנותק טוט ער נארישקייט, טוט נארישקייטן קומט עבירות, ס'קומט עונשים, די עונשים ברענגען צער מיט עגמת נפש, ס'איז א גאנצע סדר, איז ווען איך וויין זע איך איך אנערקען דער זאך, איך אנערקען אז דאס איז די תוצאות. איך זע די תוצאות פון וואס איז געשען, און דאס איז די תוצאות פון חורבן בית המקדש. די תוצאות פון חורבן בית המקדש. די עצם זאך, און מען דארף באמת אזוי שטארק וויינען אויף דעם, מענטשן גייען צו צו דעם אזוי פאליטיש, און ס'איז א שאד, ווייל מילא ווען מען וואלט נישט געוואוסט, אבער אז מענטשן ווייסן כאטש גיי צו צו דעם ריכטיג. די די פרומע ציבור אין ארץ ישראל, מוטשעט זיך זייער זייער שטארק מיט דעם וואס ספעציעל אין די לעצטע תקופה מ'איז מצר צעדים אויף אסאך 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 אופנים, אסאך אסאך אופנים, פון דא און פון דארטן, מ'מאכט זיי ענג, זייער זייער ענג, מ'דארף טון אהין מ'דארף טון אהער, מ'וויל זיי פון יעדע זאך מאכן אז ס'זאל זיין שווער צו מקיים זיין תורה ומצוות, אויף אסאך אסאך סארטן אופנים, יעצט איז ס'איז דא אזא קליפה אין דעם קאפ, א מורא'דיגע קליפה, אז מען קוקט עס אן אז ס'איז א פאליטישע נושא אין די גאנצע וועלט איז דא, ס'איז דא רעכטע ס'איז דא לינקע, ס'איז א ויכוח, ס'ווענדט זיך ווער געווינט, ס'ווענדט זיך ווער איז דער רוב, ס'ווענדט זיך מ'דארף בסך הכל מאכן א חוק כדי מ'זאל נישט קענען, כל מיני אזעלכע סארטן מחשבות, און פארגעסט די באוואוסטע תורה פון ערשטן בעלזער רב ושמתי פון דאס אין פרשת שמות, עס איז דא דריי גלויות, ס'איז דא דריי גלויות, ס'איז דא א גלות פון כלל ישראל צווישן די אומות, ס'איז דא א גלות פון כלל ישראל צווישן זיך. און ס'איז דא א גלות וואס דער מענטש האט מיט זיך אליינס, מיט די מיט די חלק וואס ער טויג נישט ביי זיך אליינס. די א מענטש מוטשעט זיך מיט אלע פון די דריי, און אלע די דריי האבן א נאמען, די נאמען הייסט גלות. די נאמען פון דעם הייסט גלות. אז אידן געפינען זיך אין גלות צווישן זייערע אייגענע ברידער, דאס איז זייער זייער א גרויסע גלות, ס'איז זייער א גרויסע ווייטאג. וואס מיר קוקן אונז נישט אן ווי ברידער, ס'פעלט אונז די פשוטע הבנה, ס'איז אזא גרויסע, ס'איז אזא גרויסע פראבלעם ביי אונז אין די קאפ, ווען א מענטש, דוד המלך האט גערעדט, האט דוד המלך געזאגט, אבשלום איז אים נאכגעלאפן, די ווייטאג, האסט א זון, די זון לויפט נאך די טאטע און וויל אים הרג'נען, און ער לויפט אוועק, ס'איז זייער גרויסע ווייטאג, ס'איז א געפערליכע ווייטאג, ווען דו האסט איין ברודער וואס ער זוכט צו, ער פארשטייט נישט אידישקייט, רעדסט וועגן אידן, זיי פארשטייען נישט רבונו של עולם, זיי האבן נישט גארנישט, וואס אינגאנצן אינגאנצן די קאפ, ס'איז עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ס'איז צו מאכלות אסורות וואס ברענגט אזא סארט טמטום הלב, אלעס צוזאמען, און סוף כל סוף ס'איז אידן, אידן וואס זיי וואס זיי זוכן צו אז אידן זאלן נישט קענען דינען רבונו של עולם, פון די זייט פון יענע זייט פון די אנדערע זייט אלע מיני זאכן, ס'איז זייער זייער א גרויסע גלות, דאס איז א דאס איז א תוצאה, דאס הייסט אזוי, אז מ'וועט געבן א א א ווייטאגליכע משל, ס'איז באמת נישט אפילו אסאך מאל ס'איז נישט ריכטיג אפילו צו זאגן דער משל, אבער ווען מען, ס'איז א זמן פון וויינען, אז אז ס'איז א אז ס'איז דא א לוויה פון א פון א פון א יונגע מאמע, און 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 דו זעסט דרייסיג יאר שפעטער, אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל נישט זיין חס ושלום חס ושלום ביי קיינעם, אבער דו זעסט אז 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 דרייסיג יאר שפעטער, ס'איז נישט געווען קיין מאמע, און ס'איז די שטוב איז צעפאלן, ס'איז נישט געווען קיין שטוב, ס'איז נישט געווען קיין ווארעמקייט, ס'איז גארנישט געווען, און די קינדער זענען אויפגעוואקסן נעבעך נעבעך, פרא אדם, כ'מיין, איינער איינער וואלגערט זיך אין די גאסן, די אנדערע זענען, געדענק יא איז א איד, געדענק נישט איז א איד, זיי האבן זיך צופליקט און צוהארגעט, פארוואס? ס'איז נישט געווען קיין מאמע, ס'איז נישט געווען קיין שטוב, ס'איז נישט געווען, נפשיות'דיג זענען זיי צופליקט געווארן פון אינעווייניג, ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען קיין, ס'פעלט זיי אביסל אין צורת אדם אפילו. און יעצט איין איין ברודער זוכט צו שעדיגן די צווייטע מיט די צווייטע פאר די דריטע, ס'איז א גאנצע מעשה דארטן, דער וואס געדענקט די אנהייב, ער געדענקט די בכיות ביי די לוויה אז זי לאזט איבער יונגע יתומים אויף אזא סארט אופן, ער וויינט נאך מער. די אנדערע וואס קומט דרייסיג יאר שפעטער, ער וויינט נישט אזוי שטארק, ווייסט פארוואס ער וויינט נישט? ווייל ער קען עס לכתחילה אזוי, ער זאגט יא ער איז דער מאדנע מענטש, דער אנדערע מענטש ער איז נישט אינגאנצן הונדרעט, ער איז אביסל אביסל פאמעליך מער אזוי, אז זיי קריגן זיך, אה זיי קריגן זיך, יא כ'האב אמאל געהערט ס'איז דא א פאליטיק דארט אין די משפחה, ער וויינט נישט, אבער ווייל ער הייבט שוין כאפן, ער קען זיי נאר אויף די מצב, ווען דו וואלסט זיי געקענט אויף די ריכטיגע מצב און דו וואלסט געזען וואס איז די תוצאות פון דעם וואס איז געשען אזא ווייטאגליכע זאך, זיי האבן נישט געהאט די צרכים זייערע, זיי האבן נישט געהאט, זיי זענען נישט אויפגעוואקסן נארמאל. און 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 ס'איז געשען אזא סארט מקרה, זיך אוועק געזעצט אויף די וועלט, אויף דער ערד און געזעצן און געוויינט, פשוט כפשוטו. אז המקדש האט געברענגט ווארעמקייט, ס'האט געברענגט א צורת אדם פאר א מענטש, א מענטש האט א עבירה, א מענטש טוט תשובה, א מענטש ווייסט אז ער האט א טאטע, האט צו צו וועמען צו דאווענען, ער האט מיט וועמען צו רעדן, ער האט וועמען צו דאנקען, ער האט א פלאץ, דאס איז מקום מנוחה פון די שכינה, מקום מנוחה פון דעם מענטש. און ווען מען זאל כאפן ווען די תוצאות, דאס זענען די תוצאות. די מצב וואס אידן געפינען זיך, אז ס'איז דא אידן וואס ס'קען זיין אז זיי רודפ'ן אנדערע אידן, און נישט פארשטיין בכלל וואס הייסט קדושה, וואס הייסט, פארשטיין נישט גארנישט, נישט תפילה נישט תורה, אנקוקן, ס'איז נישט ווייטאגליך אז אז אידן ווילן זיין אפגעזונדערט, אפילו נאר צו קענען זיין ריינע מענטשן, צו קענען האלטן די אויגן ריין, צו קענען האלטן די מחשבות ריין, מען וויל זיין א ערליכע איד, עס זאל זיין מענטשן וואס זאלן זוכן, זוכן צו שעדיגן דעם ריינע אידישע נשמה, פון דא און פון דארט און פון אהין הער, און זיי זאגן, דו זאלסט וויסן, איר זענט נישט בסדר, וואס איר, וואס, וואס איר מאכט, וואס איר זענט מפריד צווישן מענער מיט פרויען. ס'איז אזא ווייטאג. קוק עס אן כלפי וואס די שכינה וויינט, ווער זאגט דאס? ווער? אידן זאגן פאר אנדערע אידן אז איר זענט נישט בסדר וואס איר ווילט לעבן הייליג און ריין. ווער וויינט? די שכינה וויינט. עס איז א גלות וואס די אייבערשטער זעט ווי צוויי קינדער, איינער וויל זיך פירן ווי ס'דארף און די אנדערע זאגט אים ניין. ס'איז א גלות. און די זעלבע זאך איז די אלע אנדערע גלויות, די גלויות בין האומות וואס מ'איז, ס'איז דא, ס'איז א פעסטע גלות בין האומות, א ערנסטע גלות בין האומות, נישט אלע יארן, ס'איז געווען יארן וואס ס'איז געווען, ס'איז נישט רואיג, ס'איז בכלל נישט רואיג, אין ארץ ישראל איז אפגערעדט אזוי, אבער אפילו אין די וועלט, ס'איז א רואיגע מצב? ס'איז נישט רואיג די אנטיסעמיטיזם וואס וואס איז דא און אידן ווערן געשטאכן און געהארגעט און אידן ווערן גערודפ'ט און חוקים וואס קומען ארויס קעגן ברית מילה און קעגן כשרות און און קעגן חינוך הו אויף אויף אלע מיני אופנים אויף אויף אלע סארטן וועגן צו מצר זיין אז עס איז דער איד מען קען סאך לייכטער פילן די גלות מצב ס'איז ווייל ס'איז באמת אזוי ווען דו דו קוקסט אביסל מיט א ברייטע אויג קוק אביסל ברייטער און דו זעסט די מצב איז באמת מען דארף א ישועה, ס'איז דא א גרויסע ווייטאג וואס די שכינה איז אין צער און אידן זענען בצער, אידן זענען באמת אין גלות, אלע מחלוקת'ן וואס זענען דא, תוצאות פון דעם גלות אליין. נאכדעם וואס מיר פארשטייען אזא סארט זאך, איז דא די צווייטע האלבע, די צווייטע האלבע איז די חלק הגאולה. כדי צו קענען בויען דארף מען ארויסנעמען די זעלבע זאך וואס האט געברענגט אז א מענטש זאל קענען מקונן זיין. פונקט אזוי ווי מקונן זיין קענסטו נישט אויב דו האסט נישט עפעס ביי זיך אין מח וואס דו קענסט עס מקשר זיין און פארברייטערן, ווייל דו ווייסט נישט אז ס'פעלט עפעס. אה, ס'איז דא חיסרון, ס'איז דא פראבלעמען, ס'איז דאס. גאולה איז די זעלבע זאך. מ'קען נישט משתוקק זיין פאר גאולה און ווייסט נישט וואס גאולה איז. דאס איז דאס. א מענטש וואס איז געבוירן אין א בור, ער ווייסט נישט בעסערס, ער ליגט אין, ער ליגט אין א לאך, ער ווייסט נישט בעסערס. איז דו זאגסט אים, איך גיי דיר ארויסנעמען, איך גיי דיר לייגן דארטן, בארץ חמדה טובה לך, ער ווייסט נישט וואס איז חמדה, ווייסט נישט וואס איז טובה, ווייסט נישט גארנישט. ס'איז גוט דא, וואס איז נישט גוט דא? אסאך מאל גערעדט דער דוגמא אז א מענטש ער איז אין די בור דארטן ער וויל סך הכל האבן אביסל אביסל רייז אביסל איך ווייס צו קענען עסן אין דעם בור און דו שרייסט אים דארטן ווילסט אים ארויסנעמען פון דעם בור ער זאגט איך דארף נישט ארויסגיין פון דעם בור ווער דארף ארויסגיין פון דעם בור וואס רעדסטו אנדערע זאכן איך וויל רייז האסטו רייז פאר מיר שיק מיר אריין איך דארף דארטן האבן אויב דו גייסט מיר געבן אסאך רייז וועל איך זיין אסאך מער צופרידן ווייל ס'פעלט דיר דער מושג האסט נישט דעם מושג אז דו האסט נישט דעם מושג איז דו ווייסט נישט אויף וואס צו משתוקק זיין, איז פאר דעם די צווייטע האלבע איז נאכדעם וואס א מענטש הייבט אן זען ס'איז דא חיסרון און ס'איז דא ווייטאג און מענטשן פייניגן זיך און מוטשען זיך, יעצט דארפסטו וויסן אזוי, און צו וואס ביסטו משתוקק? מען קען נישט משתוקק זיין אויב מען ווייסט נישט וואס איז גאולה, און ווי גייט אויסקוקן גאולה? איז די שטערקסטע נקודה וואס א מענטש דארף פארשטיין איז, אז ס'איז דא א פינטעלע פון גאולה ביי אים אינעם נפש, און דאס איז די פינטל פון קרבת אלקים, א אמת'ע קרבת אלקים וואס א מענטש האט שוין חווה געווען, וואס א מענטש האט שוין געהאט בזמן מן הזמנים, א גוטע פעסטע דערהויבענע מינוט, וואס ער האט געקענט שפירן באמת נאנטקייט צו די רבונו של עולם, איינער האט עס געהאט ביי א אפענע השגחה פרטית וואס ער האט געהאט וואס ער איז ארויס פון די כלים אז עד כדי כך, א צווייטער האט עס געהאט ביי א תפילה וואס ער האט געדאווענט וואס ער איז נענה געווארן, אבער אפילו ווען נישט, א דערהויבענע נקודה פון א יום טוב, אזוי ווי מ'האט גערעדט, צו ס'איז א סדר נאכט, צו ס'איז אין די דערהויבענע מינוטן פון א נעילה פון יום כיפור, יעדער מענטש דארף קענען באמערקן ביי זיך אינעם עבר נקודות פון אור פון קרבת אלוקים וואס ער האט געהאט, וואס דאס איזבאמת די אור פון גאולה, ווייל גלות מיינט אז דער מענטש לעבט, ער לעבט נישט מיט זיך, ער לעבט נישט מיט די נשמה, און צוליב דעם לעבט ער נישט מיט די רבונו של עולם, סך הכל בית המקדש האט ארויסגעברענגט דעם קרבת אלוקים אז ס'זאל זיין אזוי אפן, אזוי מציאות'דיג, אז מ'קען עס ממש ממש אנטאפן. ווען א מענטש הייבט אן באמערקן אז ס'איז דא. איז יעצט קען ער ארבעטן צו משתוקק זיין אז עס זאל זיך פארברייטערן יענע זאך, אז ער זאל קענען בעטן פון די רבונו של עולם, שובינו ה' אלקיך ונשובה חדש ימינו כקדם, קום ווי קען מען מאכן אז עס זאל זיין נאכאמאל נאכאמאל אזא סארט זאך, ווען ווען מען זאגט אין אין לכה דודי. זאגט מען דארטן, מען ברענגט אריין די שכינה, שבת איז א בחינה פון גאולה, שבת איז א זמן וואס דארטן איז דא גאולה, שכינה קומט זיין דא, ס'איז נישט דא אפילו אז בימות החול המחכים מביאין אריאל, אבער ביום השבת קודש, שישו ושמחו, דארטן די שכינה איז דא, די שכינה האט טרעפט זיך א פלאץ ביי דעם איד, נשמה יתירה. ווען ווען מען ברענגט אריין די שכינה אויף שבת, מען פרובירט משכנע זיין, אזוי איז די פיוט פון לכה דודי אויף אזא סארט נוסח, התנערי מיפה קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, קום, גיי שוין ארויס, קום לאמיר פראווען צוזאמען, התעוררי התעוררי כי בא אורך, קומי אורי, ס'איז דיבורים פון שכנוע, אז ס'זאל זיין בעסער פאר די שכינה, ס'איז בעסער פאר אידישע קינדער, ס'איז שוין אזויפיל יארן, ס'איז אזוי לאנג, קום לאמיר לאמיר זיין צוזאמען. דאס איז דער ביטוי וואס א מענטש דרוקט זיך אויס, ס'איז אזא צער פאר פאר אידישע קינדער אן די שכינה, צער פאר די שכינה אן אן דעם איד. ווייל ס'איז באמת א פירוד, ס'איז אזוי ווי א שלום בית, אז פאר ביידע איז שווער, ביידע זענען עלנד און אליינס, ביידע האבן נישט די שלימות, ביידע טרעפן זיך נישט דאס פלאץ. א חלק פון די דיבורים זענען דיבורים פון לא תבושו ולא תכלמו, ס'איז דא א דיבור וואס א מענטש זאגט ארויס פון זיין מויל, וואס ער זאגט פאר די שכינה, מ'קען עס מדמה זיין מיט אזא מיט אזא משל. שטעלטס ענק פאר אז ס'איז געווען א מענטש וואס ער האט שוין אסאך פרובירט אז ס'זאל קלאפן דעם שלום בית, ער האט שוין איינמאל פרובירט, נישט נאר ער האט שוין איינמאל פרובירט, נאר ער האט שוין ער האט שוין געארבעט, ער האט שוין צוריק געגאנגען, נאכדעם איז ער שוין געווען אפגעטיילט, און שפעטער האט מען נאכאמאל גערעדט צו אים אויף זייער נישט קיין שיינע אופן, נאכאמאל האט ער געהאט שטארקע בושות, נאכאמאל האט ער געהאט אזא געפערליכע צער, נאכאמאל על כל פנים ער שפירט מ'האט זיך בכלל נישט מתייחס געווען צו זיינע געפילן, עס איז געווען זיי געווען מורא'דיג שווער, און און ס'איז געקומען לידי אז זיי זענען נאכאמאל אפגעטיילט געווארן. מען פרובירט אים יעצט משכנע זיין אז ער זאל געבן נאך א טשאנס, פרובירן און מען גייט ארבעטן און מען האט געטון, מען האט געארבעט, ער זאל נאכאמאל פרובירן. יעצט די די וואס איז די סיבה פארוואס ער האלט זיך אזוי צוריק? ער האלט זיך אזוי צוריק ווייל ער האט אזא טראומא מיט א פחד אז ער זאל נישט נאכאמאל דארפן דורכגיין וואס ער איז דורכגעגאנגען, ער גלייבט שוין נישט. ס'איז אזא, ס'איז אזא, ער איז חווה נאכאמאל, ווען ער טראכט וועגן צוריק גיין, איז וואס וועט זיין? עס וועט נאכאמאל זיין דער סארט צער. ווען אידן רעדן צו די שכינה און מען בעט אז די שכינה זאל צוריק קומען, זאל זיין א ארץ ישראל, ס'זאל זיין א ירושלים, ס'זאל זיין א בית המקדש, ס'זאל זיין קרבנות, ס'זאל זיין א קודש הקדשים, ס'זאל זיין א יום כיפור, לאמיר פראווען אזא סארט יום כיפור ווי ס'איז געווען, די כהן גדול מיט ישראל במעמדם, אשר כהן ראתה זאת, די גאנצע אשר עין ראתה זאת, איז מען זאגט פאר די שכינה, לא תבוש, דאגה נישט, בך יכסו עיני עמי ונבנתה העיר על תילה, איך וועל זיין דארטן, איך זאג דיר צו, די אידן רעדן צו די רבונו של עולם אויף אזא סארט נוסח, מיר וועלן זיך משתדל זיין, עס וועט נישט זיין קיין מחלוקת'ן, עס וועט נישט זיין קיין פראבלעמען פון די אלע זאכן, סיי בית המקדש הראשון, בית המקדש השני, פארוואס? ווייל אייבערשטער דו וועסט זיין מיט אונז, עט דאס ברענגען אז איך וועל האבן קדושה, עמיר נישט גיין דארטן, פון וואס קומט די אלע זאכן? וויבאלד אז מיר זענען ווייט, איז אז מיר זענען ווייט האלט מען אין איין ווערן נמשך צו זאכן וואס ס'טויג נישט, איז אויב אזוי ווי וועט זיך דאס ענדיגן? די גלגל, אז מ'איז ווייט זינדיגט מען, אז מ'זינדיגט ווערט מען ווייט, אז מ'איז ווייט קען נישט קומען די שכינה צוריק, איז אידן בעטן זיך איין ביי די שכינה, מיר ווייסן וואס דאס איז, אדרבה, נישט ווייל מיר פירן זיך אויף אויף אזא סארט אופן, איז עס א סימן אז מיר ווייסן נישט ווי אזוי זיך צו פירן, די גרעסטע סימן אז מיר ווייסן יא איז, ווייל היות אז מיר פארשטייען אז די סארט התנהגות איז גאר א תוצאה פון דעם וואס מיר האבן נישט די שכינה ביי אונז, דער איד זאגט דאס, דאס אליינס איז נחמה פאר די שכינה, דער איד זאגט פאר די שכינה, איך שעם זיך מיט דעם מצב, אבער אויב אז דו וועסט זיין, וועט קענען זיין יסיר עליך לכח כנשות חתן על כלה, דעמאלטס וועט דעמאלטס וועט מען וועט מען נישט זינדיגן. איז דער רבונו של עולם'ס תשובה צו דעם, אזוי שטייט אין חזל איז, אז אין הכי נמי, אבער גיי איין טראט. דאס הייסט, בא לטהר, איך וועל קומען, אבער ס'מוז זיין עפעס א אנהייב פון דעם וואס א מענטש טוט פאר דעם, וואס דאס איז אזוי ווי מעורר, מ'קען עס זאגן פראקטיש גערעדט, כ'האב אמאל געהערט פון א איד וואס ער האט געקלונגען זיינער א מורה דרך זיינער דאס, אז ס'איז דא א בחור וואס דער בחור וויל אז ער זאל מיט אים לערנען די קומענדיגע זמן, אבער יענער באמת זיצט נישט און ער לערנט, ער איז מער פאטשקעט די צייט מיט אלעס, אבער ער זאגט צו מיט אלע מיני דאס אז די קומענדיגע זמן גייט ער זיך נעמען צו לערנען בהתמדה מיט אלעס, איז ער וויל וויסן צו ער זאל נעמען יענע חברותא, זיך אפרעדן מיט אים, צו ער זאל אים טרויען אז ס'וועט זיין אזוי, אדער ער קען זיך נישט אריינגיין ווייל חייו איז דאך חייך קודם ער זאל אים נישט נעמען. האט אים יענער געזאגט, ס'איז נאך געבליבן א וואך ביז סוף זמן, אויב יענער איז איז קען זיצן און לערנען געשמאק די וואך ביז די לעצטע וואך פון די איך וויל אים זען לערנען א וואך די זמן ווי ער לערנט פעסט אויב אזוי קענסטו אים איינשטעלן אבער אויב ער איז נישט מסוגל אויף גארנישט ער זאגט אז די קומענדיגע זמן ווען ער וועט לערנען מיט דיר דעמאלטס גייט ער לערנען דעמאלטס ווייס איך נישט דו זאלסט איינשטעלן. דער רבונו של עולם זאגט בעצם די זעלבע זאך פאר אונז, יא אין הכי נמי אז די שכינה וועט קומען וועט דעמאלטס זיין אסאך זאכן, ס'וועט זיין השראת השכינה וועט זיין אחדות, און ס'וועט זיין ריינקייט און תשוקה אויף קדושה, אסאך זאכן וועלן קלאפן, און אידן זאגן פאר די רבונו של עולם, איך זאג דיר ס'וועט זיין אזוי, זאגט דער רבונו של עולם, אבער. איר מוזט אנהייבן. אז איר וועט אנהייבן, זע איך אז איר זענט מסכים צו נעמען דעם דעם שווערן טריט, אז אדער דעם שוועריקייט, אויב אזוי, דעמאלטס, יעצט, א מענטש וואס איז מסכם אין די מח, עס איז דא חיסרון, דו מוזט מתבונן זיין אין די חיסרון. א מענטש זיך נישט מתבונן אין א חיסרון קען מען נישט פאררעכטן, ווייל מען קען נישט משתוקק זיין צו משנה זיין. דאס איז די ערשטע שלב. און חיסרון ווייסט א מענטש וואס דאס מיינט, ווייל מענטשן וואס זיי האבן די קלענסטע נארישסטע חיסרון זענען פארנומען א גאנצן טאג מיט דעם. איז אויב אזוי דו ווייסט וואס דאס איז, דו דארפסט עס נאר מקשר זיין צו די בית המקדש, דו דארפסט עס זען אויף אזא סארט צורה, זיי נישט מעלים דער מושג פון די חיסרון. מ'האט מרחיב געווען אויף דעם אז ווען מען קוקט אויף צוריק און מ'איז מקשר קען מען זען אז די די תוצאה איז געקומען ווייל ס'איז שוין נישט דא אזא אזא ערליכע איד אויף די וועלט ולכן איז געקענט קומען, די קינדער זענען אויפגעוואקסן אזוי וויבאלד עס זיי האבן נישט געזען וואס איז קדושה וואס איז טעם מאמע וואס איז ווארעמקייט, און און די גלות צווישן ברידער מיט די אלעס וויבאלד עס האט זיך אזוי פארקאטשעט און אזויפיל דורות וואס אז ס'קען זיין אידן צווישן אידן מוטשען זיך. א מענטש דארף זיך מתבונן זיין, כאפ דעם קשר, נאר מרחיב זיין די ערשטע נקודה מיט א קליינע ביסל הוספה, מען קען נישט פאררעכטען א זאך ווען דו כאפסט נישט א שטיקל די דרך, ווי איז דאס געשען? א מענטש קומט און ער זאגט פארן דאקטער דאס טוט אים וויי, פון ווען טוט דאס וויי? וואס איז געווען פארדעם וואס האט אנגעהויבן וויי טון? לאמיר פארשטיין די מעשה, פרעגט ער פארן דאקטער וואס איז דיר וויכטיג די אלע נארישקייטן, איך זאג דיר ס'טוט מיר וויי, זאגט ער דאס איז נארישקייטן? דאס איז געגראבן היסטאריע, דאס איז פארשטיין פארוואס ס'טוט דיר וויי. ווען א מענטש זעט די קשר צווישן זאכן, די קשר צווישן זאכן, ס'איז א פראבלעם. דו מוטשעסט זיך, יענער מוטשעט זיך, איין מינוט, ס'איז נארמאל, ס'איז נישט נארמאל אז כלל ישראל וואס איז א, וואס דארף זיין די שענסטע אומה, דאס דער התבוננות ברענגט אז מ'זאל קענען, אה, ס'איז טאקע א גרויסע פראבלעם, ס'דארף באמת זיין אנדערש. שפעטער די התבוננות אין גאולה. אז ס'איז דא ביי א מענטש קרבת אלוקים, ס'איז דא ביי א מענטש די מושגים, מען דארף עס נאר פארברייטערן, דו האסט אויך די מושגים ווי קוקט אויס דביקות אין די רבונו של עולם, האסט יא, האסט יא מושגים ווי ס'קוקט אויס א ווארעמקייט מיט אלע אזעלכע סארטן זאכן, איז אז דו פארשטייסט גלות מיט גאולה, און דעמאלטס קענסטו רעדן מיט די רבונו של עולם, דו רעדסט מיט די רבונו של עולם, זאגסט פאר די רבונו של עולם, מיר ווילן זיין אין די בעסערע מצב, מיר ווילן נישט זיין אין א חיצונית'דיגע מצב, מיר ווילן יענע מצב, און דער איד זאגט צו, און דער אייבערשטער זאגט אים הייב אן, זאגט דער מענטש, בסדר, טון אזוי, טון אזוי, ער נעמט זיך פאר א נושא וואס קען זיין א בחינה פון בא לטהר, און דעמאלט דאס אוודאי ברענגט אז דער רבונו של עולם זאל אונז אינגיכן העלפן נאך דעם יאר, במהרה בימינו, חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.